Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Кӑрлач уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырупа килӗшӳллӗн аталану ҫул-йӗрне палӑртса та хунӑ. Вӗсене тӗпе хурса Канаш районӗнче Пӗрлехи информаци кунӗ те иртрӗ. Унӑн ӗҫне ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ ҫулталӑкра ӗҫе кӗртмелли тата пуҫарса ямалли тӗллевсене республикӑра палӑртнӑ. Анлӑ ӗҫ-хӗлӗсенчен пӗри хулапа районсен тата тавралӑхри ҫӗр лаптӑкӗсен тӗп планӗсене виҫсе тупмалли. Унсӑр пуҫне пухнӑ информацие электронлӑ тытӑма куҫармалла. Ҫакӑн пек мише виҫсе пухнӑ тӗпкӗчпе ӗҫлеме те ҫӑмӑл пулӗ. Пулас инвесторсене те лаптӑксемпе паллаштарма меллӗ. Ҫак ӗҫе районта та ӑнӑҫлӑ йӗркелеме тӗллевсем лартнӑ. Владимир Степановпа Сергей Артамонов Шакӑл тӑрӑхӗнчи ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Ял ҫыннисене вырӑнта пурӑнмалли пурнӑҫ пахалӑхӗ пӑшӑрхантарать. Вӗсен шутӗнче ҫак ял тӑрӑхне кӗрекен юнашар ялсенче кӗперсем юрӑхсӑрлӑха тухса пыни. Ялсенче пӗчӗк кӗперсем те пӗтӗмпех пӗтсе пӗтнӗ. Ни машинсемпе каҫма ҫуккӑ, ни ҫуран каҫма ҫуккӑ. Ӗҫ пӗтсе пӗтнӗ вӗсем. Вӗсене тоже пӗчӗкрен шырма ямалла. Пӗчӗк кӗперсне халь хӗллекене тепӗр кашни туса ӗлкӗреймерӗмӗр. Именно кях пӳртрӗмӗр пирки а? Вопрос пӗлеп. Дамир Рафилович талашна обсудили. Вот иртнӗ ҫулта эпир шакӑлти кӗпер хамӑр вӗсемпе туса лартӑмӑр. Ҫитес ҫул вообще халь хӗлле тӑваймастпӑр ӗнтӗ пӗр моста, хӑвӑр ӑнланатӑр. Ҫула валли эпир моста Дамир Рафиловичпа пӗрле сообща сделали. Ҫак ыйтӑва хахпӳртсене те пӑшӑрхантарать. Таврара пурӑнакансем хӑйсем те алӑ усса лармаҫҫӗ. Кӗперсене ҫӗнетес тесе кӗсьерен укҫа кӑларса пама та хатӗр. 60 ытла кил-ҫуртран ӑна пухнӑ та ӗнтӗ. Халӑх кивӗ кӗперсем ҫинче инкек-синкек сиксе тухасран пӑшӑрханать. Материалсем тупса, экскаватор, бульдозер вӗҫех илсе килсе все хамӑр мӗн тума пултарнипе веҫех тунӑ. Знаксенче заявочка виҫӗ килограмм Там, хотя собственными силами вы сделали, значит, в этом направлении мы работаем. А по Нишакпердину, значит, проект надо дозавершать, средства есть там. И он в заявке, он в Минтрансе озвучен. По следующему году он в списке будет. Мы максимально его туда затаскиваем, он в числе приоритетных идет наряду с Шихазанами, Ухманами. Тепӗр кӑсӑклӑ ыйту сӗт хакӗ тата ӑна епле вырнаҫтарасси. Ял ҫыннин пурлӑхӗ выльӑх-чӗрлӗх, паха ҫимӗҫ. Туса илнӗ продукцие йӳнӗпе илни вӗсене чӑннипех те пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ ытти регионсенче пулса иртекен ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне ял кооперативӗсене пухӑнса ӗҫлеме сӗнӳ парать. Килти хуҫалӑхра виҫӗ-тӑватӑ ӗне тытакансене фермер шутне куҫса республикӑран тӗрлӗ майлӑ пулӑшу илме сӗнет. Ҫав шутрах сӗт пахалӑхӗн кӑтартӑвӗсем те пысӑк пулмалла. Кун ҫинчен те калаҫу пычӗ. Унсӑр пуҫне сӗт-ҫу завочӗсем ҫинчен те сӑмах хускатнӑ. Пӗтӗмӗшле калаҫура ял халӑхӗ кӑсӑклӑ ыйтусем ҫине хурав илтрӗ. Канаш ен хыпарӗсем валли Ирина Константинова, Павел Павлов, Шаккӑл ялӗ. Вырӑскас Пикших ялӗн культура ҫуртӗнче чи хастар та илемлӗ, маттур та пултаруллӑ Татьянӑсемпе студентсем пуҫтарӑннӑ. Ҫулталӑк студенчӗ конкурсра яшсемпе хӗрсем 15 ял тӑрӑхӗнчен хутшӑннӑ. Канаш районӗн ҫамрӑксемпе Олеся Григорьева курса калаҫрӗ. Хутшӑнакансем сывлӑх сыхлавӗн, вӗрентӳ, финанс колледжӗсенче тата ытти учрежденисенче ӑс пухаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри конкурсра кашни ҫул. Ухманпа Пайкилт хӗрӗсем юрлама-ташлама, тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, ал ӗҫ ӑсталама питӗ маттур. Эпӗ ик ҫул калла хутшӑннӑ «А ну-ка, мила Татьяна» районный конкурсра. Вӑл как раз пирӗн ялта иртнӗ пулнӑ. Уҫӑма питӗ килӗшрӗ выступать тума, ҫавӑнпа эп тепре хутшӑнас тесе шутларӑм. Пурнӑҫра тем те ҫӗнни туса пӑхас пулать. Мана кунта чӗнчӗҫ, тата кунта участь туса пӑх терӗҫ. Пурте студентсем пӗрремӗш курсран пуҫласа юлашкиччен. Юрий Алексеев вӗренӗве вӗҫлесен юратнӑ ӗҫе вырнаҫма сунчӗ. Конкурсра хӑюллӑ пулӑр, ҫӗнтерме талпӑнӑр терӗ. Школьные годы и особенно студенческие годы, они самые прекрасные в жизни каждого человека. Они проходят так быстро. Вначале, когда учимся в школе, хочется взрослеть, потом не заметишь, что школа уже позади. Сейчас мы студенты, не заметим, оказывается, учебное заведение опять мы завершили, получили диплом, и дальше что? Ну, судьба по-разному складывается у каждого. Хӑйсене тытасси, пултарулӑха кӑтартасси, ҫимӗҫсем хатӗрлесси, юрӑ-ташша, юлташсене явӑҫтарасси. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ кашни студента парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Олеся Григорьева, Антонина Тямина, Илья Сергеев, Павел Павлов, Вырӑскас Пикших. Килти хуҫалӑхра суса илнӗ паха сӗт тӳрремӗнех хула ҫыннисем патне ҫиттӗр тесе район администраци пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе сӗт-ҫу сутмалли ятарлӑ лапамсем йӗркеленӗ. Молочный рай сӗт ярмаркисем Канаш хулин хӗвел анӑҫ, хӗвел тухӑҫ, БАМ тата хулапа ял хуҫалӑх пасарӗсенче йӗркеленӗ. Шӑхасан салин нумай хваттерлӗ ҫурчӗсем ҫумӗнче те суту кашни кунах пулӗ. Вырӑнсем пӗр тӳлевсӗр. Кашни кану кунӗсенче кунта халӑха савӑнмалли юрӑ-кӗвӗ янрӗ. Ял халӑхӗ кӑштах та пулин тупӑш курассишӗн тӑрӑшать пулин те, паянхи пурнӑҫра унӑн кӗсйине укҫа нумай лекмест. Сӗт хакӗ пӑшӑрхантарать. Чылайӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хаксем пӗлтӗрхинчен те пӗчӗкрех. Сегодня цена реализации молока на рынке от сборщиков где-то порядка 13 рублей за литр молока. Хотя фактическая цена в рознице, в магазинах, в зависимости от жирности молока, она составляет где-то в пределах 60-80 рублей. Этот дисбаланс мы хотим как бы сгладить его, чтобы именно жители данного микрорайона, где проходит эта акция, поняли, что вкусовые качества цельного молока намного лучше, чем цена в рознице, молоко, которое реализуется в рознице. Сӗт, ҫу, хӑйма тата ытти ҫимӗҫсене ял ҫыннисем сутма илсе тухнӑ. Вӗсене тутанса пӑхма та май килчӗ. Халь сутуҫӑсем валли ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Сӗт пахалӑхне ҫирӗплетсе паракан хута ветеринари пайне пырса илмелле. Ӑна вӗсем пӗр уйӑхлӑха тума пултараҫҫӗ. Молоко коровье, органолептические данные, механические примеси отсутствуют, температура лартмалла. Унтан массовая доля жира 2 да 2 вуннӑмӗш кунта ҫырнӑ. Сома терӗмӗр, 8,35. Унтан плотность, 27 те 59, массовая доля белка. Веҫех ҫакӑнта ҫырнӑ. И юлашкинче ҫырать соответствует ГОСТу и соответствует техническим требованиям. Дата производства. Вот ҫакӑн пек этикеткӑсем пулмалла. Туянакансем те паян ырӑ кӑмӑл туйӑмпа килнӗ. Переваем куда тахҫанах пӗр букет туса парасса. Хатире кунта уҫнӑ питӗ аван. Хамӑр машинпа илсе кайнӑ те ларнӑ кӑшта. Аля мана валли пӗр трехлитровый банка хатӗрлесе хур. Районти культура ӗҫченӗсем, Шӑхасан вӑтам шкулӗн ачисем юрӑсемпе ташӑсем парнелерӗҫ. Марина Баринова, Илья Сергеев, Павел Павлов, Канаш Ен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйрӑлнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.